I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa yap ar ngut ki khynnah khian hadien wa bam lut i diñ ya iwi i yung ha ka chnong Moodymmai, kawa dang hap hapoh ka West Jaintia Hills District. Ha wa kamtæ kammon jia ini waroh, wei kitæ ki khynnah toh kiwa katwon snem i rta. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ne i jia wa sniawsih, iwa man leh i jia wa sniaw warai haduh katæ katæ, iwa da jia ha ka chnong Moodymmai, West Jaintia Hills District, hei wa da duh yei mynsiem wa kordor yong ki ar ngut ki khynnah khian kiwa dang 9 10 snem i rta, wei toh leh du ki khynnah chynrang hi pan ar ngut. Ini i jia da jia i hadien wa da yoh i diñ wow bam lut ya iwi i yung nin i miet ka 28 tarik u bnai wa 11 2022. Hei yatoh wa i daw wa iñ katæ ka yung ym em wa tip, tangwa katkam wa da khana da ki katu katni ngut kiwa chong chnong yong ka chnong Moodymmai, kiwa yoo ya ini wa jia, da ong kiwa da yaleh ki wow tympleh ya itæ i diñ, tangwa ym ye de ki, kamtæ da bam lut i ya itæ i yung, ya ki ar ngut ki khynnah khian, wa ya ki tiar ki tar wa em hapoh katæ ka yung. Tæ haduh katwon sniaw warai ya kitæ ki ar ngut ki khynnah khian, da duh ei ki pli yei jingim wa kordor yong ki. Tæ iwa u lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ ki chakhmat u Blai, wa yow ksan nia ksan chang won ki ya ka yung ka sem ka yong ki, khnang wa yow yoh ka dei chait dei nang, dei man khih man khan. Tæ du kini donhi, khublei chibun.